Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les croquets-agi-ni, ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. La recette-agi-ni tetteffeɣ-d d ayacki, tzemrem ad tt-id-txedmem i lɛid-agi-ni, ncallah. Dagi ṭṭfeɣ asaladi, ad rẓeɣ ar ɣur-s tlata tmellalin, ur ken-ɛniɣ s tberẓiwt. Dagi ad s-rnuɣ lkas n sskeṛ, dagi ad nerwi mliḥ, mliḥ, mliḥ sskeṛ-nni akked tmellalin-nni, alamma twalam akkagini le mélange-nni yeffeɣ-d akken d acebḥan. Sskeṛ ad s-txedmem lkas à peu près entre 160 à 200 grammes. Kul yiwen amek i iḥemmel tiẓeṭ. Xedmet-as 160 grammes, dagini rrapiɣ-as taqerṣet, neɣ ad s-txedmem la vanille. Ayen i wen-iwejden deg uxxam, dagi ad s-rnuɣ lkas n zzit. Akken i tettwalim, dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, alamma fukeɣ zzit-nni. Dagi ad txedmem am akken ad d-salim la mayonnaise. Hatay, s-txedmem ciṭuḥ, ciṭuḥ, alamma tfukem lkas-nni n zzit. Hatay dagini ad rewwiɣ diɣenni alamma yuɣal akkenni le mélange-nni akkenni am la mousse, akken i tettwalim. Dagini ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin timeqqranin bombé la maïzena, i wakken lgaṭu-nneɣ ad d-teffeɣ xfifet. Dagi ad nɛeddi ad s-id-nernu lfarina. Lfarina ad s-id-nernu à fur et à mesure. Dagini rniɣ-as tacekkart-nni la levure de 10 grammes, 10 grammes i tesɛa tcekkart-agi-nni la levure. Uqbel ad tebdum la recette-nwen, ilaq ad tceɛlem i lfour à 180 degrés, atan tesɛa 10 grammes. Ad tceɛlem lfur-nwen ar 180 uqbel ad tebdum la recette-nwen i wakken ad tafem yeḥma. Hatay dagini, mi wwḍeɣ akkagini la texture-agi, semḥut-iyi. Hatay ad xedmeɣ nnefṣ ar daxel usaladi-agi-ni nniḍen. Alors, la pâte-nni ad tt-gezmeɣ akkenni ɣef sin. Ar lǧiha-yagi-ni ad s-rnuɣ tlata tɣenǧawin le cacao. Voilà, bac ad nexdem yiwet s le chocolat, tayeḍ ad teqqim akkenni vanille. Dagini ad s-nernu ciṭuḥ n lfarina, alamma twalam la pâte-nwen tennejmaɛ-d. Ur ilaq ara ad tili d taqurant, ur ilaq ara ad tili diɣenni tettmenṭaḍ mliḥ mliḥ deg ifassen. Hata akka i twalam, ilaq ara ad tt-tɛejnem. D ajmaɛ kan ad tjemɛem la pâte-nwen, i wakken ur s-txeddem ara leɣri. Rriɣ-tt de côté, uɣaleɣ-d ar tinna nniḍen, la vanille, diɣen ad s-id-rnuɣ s leɛqel, s leɛqel lfarina, akka i twalam. Mačči d aneɛruk i ttɛerkeɣ, d ajmaɛ ara tt-id-tejmaɛem. Hatay, mi twalam la pâte dayen tennejmaɛ-d, la pâte ad tili lqaqet, ad teṭṭfem s ufettus-nni nniḍen akken ur yesɛan ara la pâte. I wakken dinna teẓrem belli ur tettenṭaḍ ara deg ifassen-nneɣ. Dagini ṭṭfeɣ-d zzit, xedmeɣ-t akk i le plan de travail-agi, i wakken la pâte-nneɣ ur tettenṭaḍ ara ɣef le plan de travail akk daɣen deg ifassen-nneɣ. Axir ad s-txedmemt zzit wala ad s-txedmemt lfarina. Ma txedmemt-as lfarina, lgaṭu-nkent ad kent-id-teffeɣ teqqur. Dagini la pâte-nni akkenni tacebḥant, gezmeɣ-tt akkagini ɣef setta. Voilà, kkseɣ-d akkenni setta. Ma tebɣam ad t-tweznem, weznet-tt akken i wen-yehwa, akken ad wen-d-teffeɣ lgaṭu-nwen kif kif-itt irkelli. Dagi xeddment à peu près 100, 110 grammes akkenni i yiwet. Nniɣ-d gezmeɣ-tent ɣef tlata, ɣef setta, semḥut-iyi. Dagi ṭṭfeɣ le papier cuisson daɣenni, ad s-xedmeɣ zzit, i wakken la pâte-nneɣ ur tettenṭaḍ ara i le papier cuisson-agi-nni. Atay, ɛawneɣ iman-iw s zzit, ur sexdimeɣ ara lfarina, xaṭer ma s-ternumt lfarina, nniɣ-d lgaṭu-nkent, la pâte-nkent ad tuɣal d taqurant, i lgaṭu-nkent ad teffeɣ teqqur. Dagi ad selḥuɣ akk akkagi akken i twalam. Alamma walaɣ à peu près kif kif la dimension, la pâte-ina tacebḥant. Hatay akka i twalam. Atan la vidéo, normalement ad twalim la vidéo tfehmem. Ad tt-id-ḍewreɣ yiwen kan, ur tt-ḍewwireɣ ara ɣef acḥal iberdan. Juste ad tt-id-ḍewreɣ une seule fois, dayen, hatay. Juste bac ad ɣummeɣ kan la pâte-nni tacebḥant. J'espère tfehmem-iyi-d. Juste un seul tour. Yiwen ubrid kan akka, ur s-ḍewwireɣ ara ɣef sin iberdan. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad tt-id-refdeɣ akkagini ɣer le plateau ara nerr lfour. Ma twalam tdépassi, sneqsut-as-id. Nekkini finalement meqqrit, ssniwa-nni ur tent-tewwi ara irkelli. Sneqseɣ-as. Ad tt-tgezmem akkenni, ad s-id-tekksem ayen akken i izaden, ad txedmem Wayeḍ nniḍen akkenni diɣen i lplaṭu nniḍen. Ha-t-an ki d-nniɣ yiwen ubrid kan ad tdewrem. Ha-t-an ki twalam, ur dewwiret ara ɣef sin iberdan. Juste ad tdewrem yiwen ubrid, ad tgezmem. Ha-t-an twalam la pâte, ilaq ad kent-id-teffeɣ rqiqet. Ha-t-an ma twalam, ur teɣliq ara mliḥ, ɣelqewt-tt akkagi. Daymi d-nniɣ ur ttdewwiret ara ɣef acḥal iberdan. Ha-t-an dagini en premier serseɣ tlata. Après, mi sufella, ad s-rnuɣ sin. Anda akka tella terga-agi, ad s-rnuɣ sin. Et après, sufella, ad s-rnuɣ yiwen. Ṣafi, swaddaɣ tlata. Ensuite, sin akked yiwen d aneggaru sufella. Ilaq ad txeddmem akk akkagi, wakken ad ḥemẓen wway gar-asen, wakken la cuisson ur ferrqen ara. J'espère tfehmem-iyi-d. Ad tsersem tlata les boudins d imezwura, sin sufella, ad ternum yiwen d aneggaru sufella irkelli. Ha-t-an wid i d-kkseɣ, semḥewt-iyi, nniɣ-awen-id, widak meqqrit les boudins-agi-nni. Bḍiɣ-ten-id, xedmeɣ diɣen kif kif. Xedmeɣ tlata i ukessar, sin sufella, akked yiwen sufella. Rriɣ le plateau-inu ɣer lfuɣ à 180 degrés, ad tɛassem, ḥader ad ken-id-kellex, akken twalam la pâte le chocolat. Ɛasewt-tt, mulac awen-id-yerx. Ata dagini, sefsiɣ-d le chocolat, xmut le chocolat au lait neɣ le chocolat noir, akken i wen-yehwa. Dagini, kul 100 grammes ad s-txemmem taɣenǧawt-nni n zzit ar daxel-agi. Nekkini sefsiɣ-d 200 grammes n chocolat, xedmeɣ-as snat tɣenǧawin timeqqranin n zzit. Rniɣ-as ar daxel les amandes concassées, akka i tettwalim. Alamma semmḍit les croquis-nwen ara s-tesmirem sufella le chocolat. Ha-t-an akka i tettwalim amek i d-ffɣen les croquis, ffɣen-d, Allah ibarek. Ha-t-ay, ffɣen-d ay ckiten. Ça change les modèles-nni, toujours les croquis-nni, nettwali-ten toujours partout. Wagini, le modèle, ça change, i d-nniɣ. Tzemrem ad t-id-txedmem i lɛid-agi-nni, ncallah. Ha-t-ay amek i d-ffɣen, tteftutusen i lqahwa d uyefki. Ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ha-t-an nekkini ur ǧǧiɣ ara mliḥ le chocolat-nni ad tekkaw mliḥ mliḥ, kunwi ǧǧiwet le chocolat-nwen alamma d ayen tekkaw. Ha-t-an nniɣ-d, tteffɣen-d ay ackiten, atan twalam le modèle nniḍen xulfen ɣef les croquis-nni akk i nettwali d'habitude. Ha-t-ay ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.